Om Swastiastu. Anu di muka, di muka ini aku pang tangan nih. Anu di belakang saya ada menang. Ulangi nah, ulangi. Om Swastiastu. Nah, ini harus semangat. Dengan adanya ada rame nih Bali. Busan pertama ada tari pendet. Wih, jatuh 150 ada tepuk tangan. Kedua ada tari cendrawasih. Jatuh 200 ada tepuk tangan. Mara janger, jatuh 300 ada tepuk tangan. Terakhir bebonres, wih, sing ada tepuk tangan ini dalam terus. Aku demen aja nih ada. Kenapa aku demen? Pertama, rame nih ke Bali. Yang jumah waktu bondres, paling aget sekaa gong ajak pemangku deh Bali. Paling aget ada sekaa gong. Kedua, panitia ini sangat sopan, berpakaian sopan, ramah. Oh, sing cara di jumah awake. Jumah awake ngelah dadong. Dadong awake umurnya 60 tahun, gayanya 20 tahun. Tuh. Belajar cang renteng 3 bulan sing bisa-bisa. Ke pura sing latihan, minjem ke pura, tuturang kebaya. Oh, dadong awake nih. Dadong awake berpakaian serba mahal, serba mewah, dadong awake pakaian. Oh, kejang ibu-ibu ini kalah ya dadong awake. Tuh. Kebaya brokat di 150. Oh. Kamen songket 120, mesandal kopit. Oh, isi dia mesanggul. Oh, mau ke salon aja korblah. Oh, merencana saat 5.000 5 tali man. Eh, 5 tali lima man. Mahal kok dia. Apa nih ucap lu? Datang lagi kita berpakaian serba mewah. Jadi ini sih banjaran aku. Banjaran aku merantau ke Badung, merantau ke Badung, tumben mulih ke Buleleng. Wih, payasane ceren ageng Bandung. Wih, bekamen bawa pane ngenah sibak. Bok barak, baongne barak, tunangane makpak. Oh. Mepupur bes tebel, warna mua ajak warna batis len, warna muane putih, warna batisne biru dongker. Jaman jani mungkin ane gitu, pang ngenah yang putih, pang ngenah yang mewah. Ingat, orang pintar mengatakan, jangan paling kelihatan miskin, malulah ketika kita berpura-pura kaya, pun paling seket. Ini tepuk tangan ini, aku seneng tepuk tangan ini. Aku harus cuman gede-gede bangunnya. Kemudian, oh, saya. Terus terang, mungkin pada saat aku di Ngigel. RTH Bung Karno. Oh, iya. Cuk, patungé gedé gati. Nawang kenapa? Insinyur Soekarno kéné limané melihat kangin. Nawang kenapa? Né nawang. Né nawang. Oh, kéné artiné Soekarno kéné limané melihat kangin menunjukkan kalau rumah ke sana. Soekarno, Soekarno adalah sosok pemimpin yang berindependen. Pemimpin berindependen adalah pemimpin yang selalu memimpin pasukannya di depan. Yén pemimpin itu selalu memimpin pasukannya di depan, di luar negeri tepuk Brasil. Oh, luar biasa. Terjadi Gusti Karno berhasil membawa nama Indonesia untuk merdeka. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan untuk Karno itu apa? Nah, tuh, maluan itu perjuangan pahlawan Indonesia nih loh, untuk membawa nama Indonesia untuk merdeka. Itu perjuangan maluan. Maluan dengan keterbatasan senjata, pahlawan maluan ngidang membawa nama Indonesia untuk merdeka. Maluan keterbatasan senjata nih, malah bakal, malah itu, oh, bambu runcing angono, ngalih tiing, langi anget ini, tuh angono perang. Itu perjuangan maluan. Yén bandingang maluan ajak jani nih. Nak lén gati. Yén maluan ngadep kacang tanah, ngidang beli mobil, ngidang beli motor. Yén jani tanah ajak kacang adep mara ngidang beli motor ajak mobil. Lén gati maluan ajak jani. Nah, gua peteng ya, aku mau kentipa nah. Pas nggak berdiri kita kali ini. Suruh, suruh. Halo? Apa? Ayo, musuh. Jani musuh. Oh, jani, jani. Dah, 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 ka, kena dah. Musuh, musuh dah. Ya. Nah, musuh, nah, musuh, musuh, musuh. Musuh. Nah, nggak ada nih, nggak ada. Jani, jani musuh. Jani. Dah, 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 dah. Musuh Sultan, musuh Sultan. Oh, musuh, musuh Sultan. Oh, oke, oke, oke. Nah, kadang. Jani, jani musuh. Jani, ngalih. Dah, dah, dah. Musuh malu. Musuh. Nah, kadang saya ini. Ngalih peteng nih. Gua peteng. Nah, jani aku musuh nah. Nah, musuh, nah. Dah, lu. Musuh malu banget bagusan deh. Musuh, nah, musuh, nah. Nah, musuh apa aku jani musuh? Oh, ya, musuh ya. Ini, ini, ini. Ah. Dasternya kangen sih. Duh, sorry, salah kostum, Bang. Awake tapi abang bae. Ganti, ganti, ganti. Ganti, ganti. Ganti? Ganti. Oh, ganti. Kenapa harus melampah, Jan? Belah, aku kanten aku. Jangan aku kanten aku. Bebading, bebading. Nah, mara bagus. Wih, tenang, Dek, tenang, tenang, sini. Nah. Tes. Cuk, cuk, tes. Tes. Wih, cicing tukang sound system nah sekolah awake. Masa kene awake ngomong ya? Tes, tes, ini, Pak. Sekenang, sekenang. Kenapa lu, Pak? Tes, tes. Cok, tes, tes. Ya, Pak. Ya. Tes. Itu tuh, itu. Tes. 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 Oh. Tes. Tes. Ya, ya. Tes, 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 tes. Oh, tes, tes. Mana kisik? Ini, ini tuh. Mana kisik? Ini kan semua. Oh, harus bergaya malam itu. Nah, tes. Wah. Tes, tes. Tong cara. Sengengetang bunguté, bunguté jang di kendasé. Tes, tong cara Ariel Noah gitu. Iya, Ariel Noah. Nah. Tuh, suud pentas nggak leleng, Bang. Kéné aku mulai, nah. Wah. Akhirnya kayu pentas ini. Terima kasih tiang sampaikan sebelumnya untuk Dinas Kebudayaan Kabupaten Buleleng dan Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng telah mengadakan acara. Tepuk tangan, tepuk tangan. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Setiap Sabtu ada. Setiap Sabtu ada kegiatan PAS. Cina, apa yang kepanjangan PAS? PAS, Pekan Apresiasi Seni. Pekan Apresiasi Seni. Iya. Zaman jani, oh, makejang apa nih ngetren tuh kina? Masingkat, makejang, masingkat. Pekan Apresiasi Seni disingkat PAS. PAS. Ruang Terbuka Hijau disingkat RTH. Nak serba jani, makejang, masingkat. Cara pidan, pas Covid. Pas Covid. Pas Covid, ada ané madan belajar dalam jaringan. Daring. Ah, daring. Oh, disingkat daring. Belajar di luar jaringan. Luring. Ah, luring. Ada win ané ngetren jani. Ané apa ané ngetren? Belanja online tuh, online shop tuh win singkat tuh. Olshop ada nih. Olshop. Oh. Ada makacaan jani warna kadang-kadang. Warna kadang-kadang. Ojek online disingkat ojol. Ah, ojol. Makejang singkatnya ada yang usik lakara. Kantor online singkatannya. Bu, yang masalah tuh los di bungutnya kon tuh. Nah, cerik tuh di nawang ini. Jorok anak kecil jorok. Jorok. Nggak ada orang di sini. Itu los tadi, wah, bungutnya mau baca. Nah, aduh, aku ternyata masandal main. Cing, swallow aja merek sandal awak ini. Ya, ya, udah sandal. Bang Jana nih, mau datang, Bu. Terang untuk oleh. Sandal, sandal, kamu diam di sini ya. Sandal mahal nih, Cei. Swallow. Ulang, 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 Jang. Ah, nah, ini yang subuh maling, yang ada maling kuangan gati bu daster. Nah, gua nih ke alang lah, karena mau daster tuh cuma bayar deh selain. Sing, tuh. Oh, lain nganggo mik itu harus nyengenget bungut nani nih. Nah, kang wae. Oh, kang wae deh. Nasib wae nanti. Wih, akhirnya payu mentas dini. Wih, habis, habis, habis. Bu, aku kesiap-kesiap, mana ini, alih, mana? Dan udah bilang grup itu kan asli, Bu. Duh, mana anaknya cuma, oh, kalau ini. Lu mana, oke. Eh, Bang Aling. Ya, jangan belanja. Aling panaknya itu. Belum tuh. Belum, Bu, panaknya, Bu. Bu, Bu, aku nang dulu nyonya, Bu, eh. Ngomong-ngomong masalah kutu. Wih, aké, nah, curhat buturang unduk lah. Buturang unduk. Buturang unduk, gasine, Bu. Kejadian di lampu merah Banjar Tegal. Kenapa? Kejadian lampu merah Banjar Tegal. Maksud kejadian kan? Nah, itu lampu merah Banjar Tegal kan? Ada kepusingan itu. Tahu. Ah, iya. Aku kan kini kondisi aku motor. Motor. Aku motor, aku uli Bedaji, uli Ambengan. Uli Ambengan. Oh, aku motor, aku. Tut, nangkep di lampu merah itu. Ngoyong aku kan karena aku mematuhi ané madan tata tertib berlalu lintas. Ah, bener. Ah, kan? Harus bener. Seret. Plak. Ngoyong. Santai aku suwir-suwir. Suwir-suwir pokoknya. Oh, suwir-suwir. Ternyata di sampingnya ada bapak-bapak, Cik. Bapak, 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 bapak polisi. Polisi, ya? Polisi. Kenapa tuh? Pak, Pak, mohon ke pinggir dulu. Oh, ke pinggir aku yang dulu. Borahin sengetang bungut ani nih. Lele bang awak. Kan, tuh kan. Ini ke pinggir. Karena aku merasa tidak melanggar. Tidak melanggar, oké. Ke pinggir, oké. Sing melanggar ada beda. Sing melanggar. Kan ke pinggir. Hah? Ngéncén tuh ke pinggir. Nah, ke pinggir seret. Trek, di sisi. Oh. Selamat siang, Bapak. Kéto angga. Terus? Nggih, siang, Pak. Napi wénten ke kéto. Terus? Kenapa? Bapak tahu nggak kesalahan Bapak? Bapak ini melanggar loh. Padahal aké sing melanggar loh. Helm nganggo. Nganggo helm aké. Nganggo. Nganggo helm. Jaket nganggo. SIM, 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 SIM. SIM, SIM ngaba. STNK ngaba. Motor jadi. Motor aké bu masamsat 2034 pendekané. Men, men, ada busuk. Ternyata aké kena tilang sih. Kenapa ada bisa kena tilang? Men aké mélem suba. Mélem. Majaket suba. Nganggo sarung tangan suba. Nganggo SIM STNK suba. Eh, kija nani nas keléng aké nunggu beda. Ya, mak, ya, aku. Mak, Mi. Angkat. Oh. Oh. Tuh kadang lu, cai ini getok nas sound systemnya nas. Lalu. Nah, harusnya tuh. Harus yang bener tuh. Oh, yang bener. Nah, itu bukan. Hah? Anu tukang. Aké mélem suba. Mélem. Jaket suba. Jaket suba. Eh, masarung tangan suba. Sarung tangan tuh. SIM STNK suba. Iya. Masepatu belum sepatu? Masepatu suba. Oh, suba. Ternyata aké majalér ajak macawet tusing. Bener ulian pemantes asan kedua sange. Iya. Cing ternyata tok. Ah. Ternyata tis. Oh. Awaké kadang saja ngelah kendaraan tidak mengenakan. Oh, cing lah si cerita tidak mengenakan. Ngelah, maru pisan kejadiannya. Maru pisan. Oh, oh. Dija dong. Awaké lakar ngajanang, lakar mai. Oh, ngajanang. Mau lakar mai. Delodné bedah bangun awaké, cuy. Delodné bedah. Oh, bedah. Bedah. Oh. Di patung jamu di Oh, patung. Nah, perempatan, oh, Pekan Belalang. Ah, ah, itu bedah barang waktu. Oké, tuh. Pas dajana ada bemo. Ada bemo, ada, coy. Menék lah waktu bemo. Oh, ada bemo. Ner, dekat tengah bemo nih ada ibu-ibu ngajak panak. Ibu-ibu ngajak panak. Panakné nu bayi nih. Panakné nu bayi. Oh, nu bayi panakné. Nu bayi. Oh. Cat, karena belum jalan bemo nih, cas. Karena aku bosen tengah bemo nih, sama ada ajak nutur. Oh, bosen, cai gitu? Bosen, oh. Bosen, boring. Kendit lah rokok nih. Oh, merokok, cai. Merokok. Merokok di tengah bemo nih. Oh, tengah bemo nih. Merokok aku. Kemarin belum tidak petang. Ini kepres-kepres bungut ani nih. Bangun panak anakku, cai. Panak ibu itu, ani bayi itu bangun. Ani bayi itu bangun. Otomatis ngeling. Ngeling, cai. Ngeling. Wé, wé, terus ngeling panak. Terus ngeling. Maksudnya, kena ke ibu-ibu itu. Oh, kena cai ibu-ibu itu. Pak, Pak, ampunang merokok di bemo nih, niki panak tiangé bangun dong. Oh, karena aku sosok pemuda yang pekaan anaknya. Oh, pekaan, cai. Kematian rokok nih. Kalau kematian, ah, jelek asané. Ah, jelek asané, panak anaknya bangun. Oh, kecelek bangun, mai. Terus, oh. Nah, itu terus ngeling panakné. Terus ngeling. Wé, wé, ngeling. Masuang jurus méméné, cai. Masuang jurus? Oh. Itu jurus nih. Melesidang kebaya. Wih, kebaya, melesidang kebaya. Oh, geret. Apa maksud? Lendesan BH kedabler. Apa? Wih, nyonya menangkané kedabler. Wih, mareng nyonya mareng. Wih, mareng nggak siap. Mareng nggak? Awakké sing rima. Sing rima, cai. Nah, di umum soalnya. Oh, kekena gitu. Bu, Bu, ampunang nyonya ring bemo nih, niki panak tiangé bangun, Bu, kadang. Sing rima gitu. Bener, Bu, panak cainé bangun, itu kayak apa? Oh, Jawa. Baru, baru, amun sebut, senadi Bang Godoh gitu. Coba Bang Godoh. Senadi Bang Godoh. Jangan, jangan, jangan. Ya, jangan, jangan. Emang gitu. Enggak dong. Harus teliti lah motor. Teliti. Oh, langsung kecelakaan. Pas itu, warén awaké dini sing ndang leserang mané. Kengké, lem liman cainé. Sing belum, men, sing ndang leserang tuh. Tadi sing ndang leserang. Sing belum, eh. Oh, men engké. Patah. Cicing apa léné luung ajak patah? Lén luung ajak patah to. Luung ajak patah, lén. Oh, amen luung, ada luung kesela. Ada, oh, luung kesela ada. Oh, amen patah. Apa patah? Ada patah hati. Di bungut nani né luung ajak patah. Patuh deh sujatiné. Oh, cuma beda. Menurut awaké ya. Oh, nah, nani deh bang apa bungut ini. Dari né nak be agak peteng kan. Kauin be timpalé buin besik. Oh, cak ada timpal sih, Nang. Hah? Lah, timpal. Cak timpal, cak ada laku, no, to. Udah, muhi. Ayo. Di, pet, pet. Oh, masuk ke dalam mana itu? Pet. Ah, kenal ni, kenal ya. Nah, udah seru lah semuanya. Pet. Tut. Tut. Siapa? Tut. Tut. Tut Uyu. Tut. Tut. Nenen, nenen. Siapa? Halo, Tut. Nak paling Ketut to. Ah, né, Bu. Arisan. Penasaran. Ini baru kubu nas pang. Bui. Tuh. Ya keberin pelih saluk nasian. Asal aku kelihatan. Lang. Ulang, ulang. Bekeren aja, bekeren. Hah? Bekeren. Nah, ini sama dua. Kayak ngintip tuh nganggo sandal mesuk, wéh, mekarpet ngintip. Awake sing nganggo sandal mesuk, mesaluk sandal awake nih. Oh. Nah, belum cekak nih, belum nyampah-nyampah. Belum mana nih? Bukan karpet, belum sandal, aneh cuma sandal. Aneh. Oh, aneh. Oke, apa sama sandal ini aneh nih? Tidak udah aku orang. Pelih cai masandal to, pelih. Pelih kéngkén? Pelih né sing nak pelih masandal, pelih masandal cai. Karpet, karpet masandal. Eh, jangan, jangan, sandal, eh. Jangan, sandal. Mahal né, cai. Sandal apa merekné? Karapil. Karpil. Karpil, Karapil. Jangan, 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 ini. Jangan sandal cai né. Ah, jangan apa né? Jangan, jangan di Bui. Ah. Cai busa di belakang nak sing kéto, nani sandal awaké tuntungang nani. Orang tua melarang sandal awaké. Nah, ada di lemah tawah. Ah, orang di lemah tawah, nah, lemah awaké. Biasakan ci sebagai umat Hindu yang baik, ya. Biasakan ngaturang panganjali umat. Oh, panganjali umat. Panganjali umat, biasakan cai. Biasa. Oh. Nih penonton, be, nih biasakan panganjali umat. Iya, jangan YouTube penontonnya, no. Oh, Pak. Coba ada nang balik awaknya nanti cicing. Nah, nanti panganjali umat. Oh. Aduh, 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 aduh. Ada penonton dulu selat tuh. Selat apa tuh? Selat lurung. Sing ngenang melangké cai. Aja nih. Ngaturang panganjali umat melang. Biasakan, biasakan sebagai umat Hindu yang baik sebelum mengawali kegiatan tuh, panganjali umat, ingat. Batisé melang, rapetang baisé tuh. Awaké melang, limané melang. Nah. Da bungkuk kéto, dada dibusungkan bila perlu pang dadi selepan dada cainé. Langsung dadi busung. Nah. Nah, melang. Betul. Boleh ngomong. Oh, melang ngaturang panganjali umat, cai. Sing dadi ngawang-ngawang. Sing dadi ngawang-ngawang. Yang kesambet orang termasuk pelih, orang termasuk tenget. Boleh ngomong gini. Be, nah, melang ké, ci. Engkén nani? Hah? Ngaturang ayas legang. Ayas legang. Awak sing bang-bang ngomong ya. Nah, jani, nah, jani, Nah, jani benar. Jani ngomong. Om Swastiastu. Nah, termasuk sakti-sakti lemané dini. Maksud dini sakti. Kenapa sakti? Makejang nganggo ikatan batin ngomong Om Swastiastu. Om Swastiastu dalam hati ngomong. Kadén nganggo awaké ningeh ya. Wah, amun malah itu kebatinan kali. Kebatinan anggono. Nah. Coba yang ngomong Om Swastiastu kerasa nih apa, Cek? Ulang, ulang, jumlah luwin, Pak. Dia dalam hati. Biasa. Oh. Pang ada biasa. Saya orang. Padahal hal sepele, tapi itu cukup bermakna. Oh, benar tuh. Jumlah lu. Om Swastiastu. Busan 1000 jani ada peningkatan 2000 kanggo. Kanggo, Bu. Kanggo. Cendek ngomong Om Swastiastu ya, Swastiastu sama ada nak nyautin. Oh. Ah, sing kecek. Eh, ini kan banyak telu nih. Oh. Tujuan raga main tuh ngengke sebenarnya. Ngaturang ayah. Ngaturang ayah. Celegang ngaturang ayah. Hibur penonton. Ini Rai Bobanga sebagai seniman grup Bondres yang baru diberikan ruang buat kita tampil agar dikenal oleh masyarakat Buleleng. Tepuk tangan dulu buat Dinas Kebudayaan sama Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng. Bobanga nih, tongos. Tuh tepuk tangan nah. Mani amun ngelah kain undang awake Bondres awake undang. Nah. Anu cerik-cerik, Saud. Hei, mai, menahan. Mai. Mai, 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 mai. Mai. Ya, bani. Mai, mai, menahan. Ya, usah gelur-gelur tuh, mai. Dan ya, ya, mai, menahan. Mai, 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 mai. Yuk, ya, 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 mai. Ya, ya, menahan, mai. Mai. Yuk. Sini, kelih, adi tua sing kebang. Yuk. Nah, yuk, jawab pertanyaan anu bener mana? Wah, adi ngeyung-ngeyung. Eh, harus jalan juga tuh nih. Ya, Ben, ada, Ben. Ani dini yang kena. Wih, sing bungut bungut. Dalu, dalu, kemudian ada. Cicing apa yang tekan? Aduh aja. Aduh, aduh, awak ini ada. Ini dia maju. Ayo, jemakan deh, lunas nih. Wih, malu pada gue perawan nih. Tepukin. Iya. Wih, malu pada anak. Malu pada anak. Mami, mami, mami. Dan bang pertanyaan dari lemari. Sik, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, kutus. Wih, kutus nah ini. Sudah sih. Awake atur. Kutus. Kutus. Ngap, pasang tuh giginya ya. Cik, cik. Agak kayaknya, kayaknya tuh. Tes. Nah, ini. Main, main, main ini. Pokoknya, anu bener, mantus. Nah. Anu sing mantus, udah sedih. Awan. Lalu, ini dulu. Sebelum lanjut, banget lu perkenalan. Oh, perkenalan. Perkenalan biasa. Perkenalan apa nih? Perkenalan. Dila. Wah! Dila ada. Nama panjang si Kadek Komang Ketut. Gede Dila. Gede Dilan Pertama Putra. Oh, anak pertama. Anak pertama tuh buka dari misi pertama. Anak pertama. Lalu, nya ada nih? Gede Dilan Pertama Putra. Nomor absen ajak kelas. Termasuk dong. Oh, sing masuk. Len, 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 len. Eh, kelas udah. Eh, Cika maju jelak main video awake. Kelas kuda, kelas kuda. Kelas lima. Kelas lima SMA? Oh, sih. Nih, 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 ada nih. Ketut Suara Putra. Buh, denger apa itu bungut ya? Ketut Iswara Putra. Iswara Putra. Ini ada nih. Kadek Agus Dharma Jaya. Kadek Agus Dharma Jaya. Bulan, Ketut, Kadek. Ketut Mahendra. Mahendra, wih, bongkahnya jauh. Ngajak dah. Kadek Martayasa. Kadek, Kadek. Paling cool ya, paling cool. Ngoyong itu. Sana aja nih, Jep. Tahu, Cek? Kayaknya ada. Itu sana, itu sana. Saputra. Ulang tuh ngomong. Ini orang jadi. Kadek Luwih Saputra. Padahal, asal apa? Asal tahu tuh ini. Kadek, weh, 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 weh. Kadek, ada yang bilang ngomong. Kadek Dwi Saputra. Kadek Dwi Saputra. Dwi, Dwi. Nih. Anak nomor dua, Pak. Ini ada nih. Siapa namanya? What is your name? Enyen adané sira wastané. Putu Arya Ananta. Wih, Putu Arya Ananta. Cara milik di Malaysia lah. Bener, Bu. Bener, Bu, gitu. Giginé misi spasi. Putu Arya Ananta. Umur, umur. Dija makapluk? Hah? Dija makapluk? Hah? Umur. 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 Kuda umur, umur. Umur sing kang bunguté, Yan. Umur. Umur, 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 umur. Umur, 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 berapa tahun umur? Berapa tahun? Berapa umurnya? Umur, umurnya kuda. Oh, 6 tahun. 6 tahun. Rudi Gunadi. Sing, néné kenapa gidatné né, Cai? Ada matempel gidatné. Musiara dulu, udah jadi mana ya? Musiara Karun menang. Sakit banget tuh, Cai. Ya, kan, nih? Rudi Gunantara. Ketut Widi Gunantara. Ketut Widi, ya, Gunantara. Umur? 7. 17 Agustus tahun 45. 7, 7, 17. Oh. 7, 7 tahun. Nah, nah, Bang, pertanyakan lima dajut nih. Eh, cicing bas bak nih, nas. Ah, empat, enam, tujuh. Wih, terus tuh bungut ngomong 50, 50, 50, 50. Oh, akhirnya saya anak sing nangkep 10.000 nih, kan. Eh, ini karena bas bak. Seleksi. Seleksi. Nah. Seleksi lu. Sistem gugur. Tereliminasi. Ané sing bakat. Itu. Ané sing bakat. Sing kenyang ya. Bas bak nih awaké sing sedeng pisinné nani. Sing ngidang. Ya pada 1.500, man. Wih, kenyang kan diwat kedengané kena. Coba ngomong. Waduh, kok kedengané. Eh, coba kene. Kene ya. Siut, siut. Oh, tahu, Mbak. Siut, siut, angona. Oh. Siut ki lu ajak, ini ajak kuda nih, bopat. Oh, man pas-pasangan, dadu-dadu. Siut lu. Siut. Siut, siut, siut. Ini ajak nih. Sing dadi milih timpal padidi, pengpeng nas nih. Nah, nah, nah. Siut, siap. Dia malu, Dek. Ku corot di mana ini, non? Main, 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 main. Ngalih, anjing. Nah, siut, siut, ayo, ngalih. Nih, ngalih, nih, ngalih, nih, ngalih. Eh, ngalih. Ah, kalah. Menang. Ayo, menang. Kalah, boleh, Ci. Boleh, Ci. Boleh, Ci. Ah, kalah. Boleh, Ci. Boleh, boleh. Siut. Siut, siut. Nah, kalah. Boleh, Ci. Boleh. Nah, ini siut. Ayo. Siut. Siut. Eh, iya. Nah, kalah, kalah, kalah. Nah. Bener, bener kamu lurung. Melang, melang. Melang. Nyén tagung, tagung, nyén. Nasi. Lang, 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 Bu. Nah. Ah. Jadi papat ini. Papat orang. Seleksi, wé. Ngalih dadu deh. Telu. Ngalih telu. Hom pimpa. Hom pimpa. Hom pimpa, hom pimpa. Hom pimpa ala eo gambreng. Apa nih, aduh, gunting. Aduh, aduh, aduh. Kena. Oh, enggak, sekarang, sekarang, sekarang. Nah, ulangin, ulangin. Oh, terus ini, ini atau ini sing kene. Oh, yuk. Hom pimpa. Ini paling leno mesu. Hom pimpa ala eo gambreng. Ah, ini mesu. Ah. Dung ling, nah. Dung ling. Méméné izin pis, nah. Dan ini nih, pertanyaan nambah hadiah tuh. Nah, tiga orang. Atas nama nih, nih, nih. Sing ingetan. Apa lah, nah, nah. Bulan Ketut. Mahendra. Bulan Mahendra Kadek Dwi. Oh, ini paling penting ada, ada ini. Ané, ané beneh. Mana dia? Jani maru orang aja nih. Total hadiah 150.000. Tangan dulu. Cuma pada 50 sih. 150. Paling preman 150-an, oh. Total hadiah 150.000. 150. Total aja. Iya. Aja. Moga-moga orang mau kan. Yuk, kasih pertanyaan. Wah, itu namanya nih. Cai lu nang pertanyaan. Wah, sambang nih itu nih, nih emang kembangan itu. Gizi. Gizi Mina. Mandiri. Oke. Satu tambah satu? Dua. Oh, benar sekali. Kasih hadiahnya, bro. Kadang saya nanya. Oh, satu tambah satu. Dua. Oke, 2.000 rupiah. Anu, lu. Aduh, makanya aku, oke. Oke, pertanyaan kedua. Ah, coba. Dua tambah dua? Empat. Empat. Kasih lagi. 2.000 rupiah. Nah, saya nih. Satu tambah dua? Tiga. Oh, tiga. Kasih lagi. 5.000 rupiah. nak uling aluh, aluh kéweh, ané paling kelod, lunan mampus. Oh, oh. Dia paling kelod, nah, dia paling kelod. Dia paling kelod. Hei. Oh, kalah. Oh, dia harus kalah tuh. Nah, di Buléléng, di Bali khususnya di Buléléng, terdapat beberapa pariwisata yang cukup terkenal. Sebutkan salah satu nama pariwisata tersebut. Tongos nih. Oh. Daerah wisata. Kenapa dah? Lovina. Lovina apa Lovina? Ah, Pantai Lovina. Oke, benar, Pantai Lovina, Bambu. 2000, oke, 2000 rupiah. Nah, di manakah letak Pantai Lovina tersebut? Désa Kalibubuk. Wah! Ini lah lagi cenik nih. Bang, 2000 mancinglah, 2000-an, 5000-an, Bang. Kasih 5000. Ya. Jani cai, jani. Aman benar, gedé di sini. 20.000 ke Bang, cai. Oke? Mi ngundang adi cek cai. Jani tuh. Ah, boleh ya, ini. Pertanyaan kedua. Nah. Apa? Apa Pantai Lovina terletak di Désa Kalibubuk? Berapa luas Pantai Lovina? Oh, itu jadi. Oh. No. Jadi benar mah dua, dua. Oh, benar, 20.000 cuman. Oh. Bisa cepat kan ada. Oke. Ayo, berapa luas Pantai Lovina? Oh. Oke. Nah, jadi memperebutkan paling kelod. Ya, bisa lagi dong. Sekarang ganti ya, pertanyaan selanjutnya. Nanti, nanti posisi kelod mana? Oh, posisi kelod mana, kelod? Wah, carinya nih. Nah, kelod, cari kelod. Nah. Tidak, ya, cepat. Siap. Oh, ada. Nah, nah, ada, ada, ada. Nah, nah. Ini paling kelod, ini paling kelod. Nah, itu paling kelod. Wah, ini kelod pertanyaan ini. Dua tambah satu? Tiga. Tiga, benar sekali. Kasih tuh. Lima. Ah, 5000. Empat tambah dua? Enam. Enam, kasih lagi tuh. Enam, benar. 10.000 berani saya. Yang benar, saya seket mancing. Yang benar, ya seket karena uling kelod bukan, jadi di baju. Jani. Satu tambah satu kali dua kali 90 tambah 20. Ulang, ulang, ada yang ini. Satu tambah satu kali dua tambah 90 kali 20. Satu tambah satu. Awak, awak itu ingat pertanyaan ini. Hitung. Dong, dong tidak, dong hitung tuh jani. Hah? Weh, ya Allah, lu. Jani udah maju. Ya Allah, lu. Salah pertanyaan ini. Pokoknya jani penentuan. Oh, apa ada itu penentuan itu penting? Ini dong. Kesepakatan. Kesepakatan. Sing ada kesepakatan. Nah, pokoknya, kene nah. Kudu, kudu. Kudu, Mas. Hah? Hah? 15 kudu, Mas. 12 kudu, Mas. 4000. 4000. 4000. Kuduang lu bisa. Kuduang, kuduang, kuduang nih. Nah, kuduang. Bo. Nah. Dah lu kuduang, gemal. Ya, ini penentuan. Penentuan ini nah. Ketambahin. Tambahin aja awak. Ketambahin. Ini nah. Oh, ini nah. Oh, ketambahin satu. Satu. Jadi seratusan ribu. 100.000. 100.000. Penentuan. Penentuan. Nah, penentuan. Nyén menang, tuh mati sini. Amun sing menang Kang Wang, betul, betul. Kang Wang, betul. Nah. Anu menang mati sini, nah. Nah. Anu menang. Nah. Ada benar. Man di situ, nya. Nah. Oh, ada benar. Nya. Oh, banyak. Pertanyaannya. Pertanyaan. Ulang, ulang. Di uang. Bangke, bangke. Ini kemana? Pertanyaannya, di mana? Di mana? Suatu hari, Cai ajak telu jalan-jalan di taman kota. Ini taman kota. Ini taman kota apa namanya? Taman kota, berjalan-jalan di taman kota. Seumpamané, né bapak-bapak. Aku apa bapak? Nah, anggap cuma ke muka. Ah, bapak-bapak. Nah, bapak-bapak. Tujuan cainé lakar mabelanja. Bapak ini masih kang belanja. Ceritané majalan. Jalan ada-ada. Majalan. Jalan. Nah. Ada-ada. Di tengah perjalanan, pis bapak ini ulung. Alu cuma malu. Honda. Pis bapak ini ulung. Cai kang mabelanja. Bapak ini kang belanja. Niat baik apakah yang kalian lakukan ketika menemukan uang jatuh? Niat baik. Lu angkat tangan, terus. Niat. Sekarang cukup ini loh. Berapa, Pak? Mengembalikan, mengembalikan. Ini caranya mengembalikan, silakan. Kan ulung ke siapa itu? Ah, ini caranya ngomong. Aduh, aduh, uli yang ke sana, eh? Saya mau ngomong, tadi. Aduh, mana kan uli aku ke sana? Ceritanya nih, terus awak. Aduh, ulangi. Sing diulangi, nak. Terus yang ada cerita. Terus awak tuh. Terus awak tuh ulung. Kayak apa nih? Pak, Pak, bisa ulung. Pak, Pak, bisa ulung. Uli apa terus awak? Uli apa bisa? Kena nih. Ulung, bocah, Pak. Nah, terus awak tuh, Pak, awak tuh. Aduh, benar deh. Yang kena ulung. Oh, pis iya kan? Kan ada sisi man, pis. Aduh, lihat pis, lihat itu ya. Berarti dia sih baik. Kagak main pis dia. Si berarti bener, cai. Sing baik adané. Sing niat baik adané. Oke, oke, oke. Itu oke. Itu oke. Udah lama. Udah lama. Sedih. Satu, udah, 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 udah. Udah lu, udah lama, anak. Tepuk tangan dulu mentalnya. Anak-anak ini sungguh besar ya. Kuat, kuat mentalnya. Hebat mentalnya. Ayo, ayo. 10. 10. 10. Rugi, nah. Wih, Bu. Ya, Mas Aldo. Awaké rugi. Apa kok kan yang lengis benjek nih? Nah. Kakak nih, Bu, ibu, bapak-bapak ini mengelagain bondres cangé undang lagi. Oh, mana undang? Mani, mani. Cing undang apa? Awaké. Awaké, awaké lagi. Coba, coba ke sini tuh. Berarti kacaan. Ini apa tiangan ini? Saya apa kan ya? Coba ke belang pipis sih. Nah, apa baca naga? Wih, wih, nggak jemak, wih, nggak jemak oleh dia. Terima kasih lah. Makasih. Kencer awaké jemak, oh, bilang apa? Ngomong apa? Ngomong apa? Bungut anine sama-sama. Makan. Awaké ngomong kencer, cin. Jadi kencer ini awaké bang, mau main parkir. Kan ini mana jadi? Aku tanya orang itu. Mana? Yuk. Yuk, peteng nih, sayuran peteng, beli, beli, mak, bisi. Otot ibu itu celepang, yang kecelepang rasanya. Nyedo, nyedo, nyedo ngomong dong. Nyedo. Sebenarnya ngomong, wah, Daud, ibu ini mah kacamata tuh. Nih, kan. Hah? Bu, oleh mana bajang, Bu? Ah, oleh batu, Bu. Bu, oleh batu. Mari dah pusing cari cai. Malu mantu, mantu cager ya, Bu. Cager ngaliang utang, Bu. Cager-cager ya, Bu. Cager ngelawan mantu. Nah, Bu peteng, Bu peteng. Bu, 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 kejauh dok ya, Bu. Kejauh. Aduh, mulih. Aduh, mulih. Aduh, nah, saya udah Bu peteng. Bu peteng nih. Amun tuh ya, berapa? Amun tuh kabang lo, amun tuh deh. Amun keuangan alih bondres sama aku. Undang bondres. Weh, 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 itu tak apa, www.ngalinggaib.com. Nah, kunjungi website tersebut. Ané busang ngaé story dadi tag alih di IG ada dan IG-né Sekaa Bondrés Widu Palapa. Men sing ngelah IG, Facebook ada Sekaa Bondrés Widu Palapa. Men sing ngelah apa, antep HP-né, Yan. Iya, silakan. Apa ini? Nah, tuh, bebetang né, mani. Bebetang. Oh. Nah, amun tuh deh lu, kanggo raga ngehibur. Ya. Yéning wénten atur utawi bebaos sané ten manut ring kayun, titiang ngarep tepal-tepal titiang nunas ampura, Klungkung Semarapura kirang langkung titiang nunas ampura. Tepuk tangan untuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Salam.